nga thagi dong. Chen. Mai bormani joraba chini nokanani khetorako mai rok borjak busuk senai thetok ngui dongkha. Phungka ham jotana no te lamsabo ani tini ni kutal flogo. Tabu nga thagi dong sing tawano pail khai bonche dok thana nang phungka bonche to thangaya koi bokhai khwai thanai ta hangka khai thanai sidang bobai jomni jorek logi thanai ta hangke mani ko akai mani phu baba ni bithi kisa pai nang honai thang tong kabono gari mali hangba him thang tong ta boy bok sek logi thang hobo ba ponche to thana nang phung ka ba ek khai ma thang ria ta tabu khai ang ejil chongni nago hai ni Hai. animo Ejil. deborma Nang thoja. nang school thang phai ka saga de Ya was. school thang phai Tabu ka ne thang phayo. tabung thang phai yo Iu juta. nang tam tam ma pori saga da A B C D E F G I K Nui dekhe T B. di Tabang. tabu khai che basi sangno go basi ba thana ka ba bai thana nya hinai na sim dong bo no nga pail ko thang pai kha bo hinai ma tam rong dong na si ka de hadi tang de na hala Somni gana sopai kya usang aku ni tham hai di bukan tham tu tabuk gari kali kita Tabuk hingke sing sokpai ka tauno sokpai mani yagulo em bazaro phailai ka sakang ka basi serai rokni ri naine hinai tabuk nai tonglai mani angke tokono paijang nai kriyoro ga basi bai bini logyo phaiga rong gangai darani bo paijang nai tongo ga jenang mani oro na haraya ko bil krai paikha apni yagulo ang je kamnangi phaimani oro bithi painani bagai rizak ga tabuk bithi rok paimani yagulo tipin sa na hinai phailajak tipin dogano maibo sa ya tini phungni sa bulia okhiya na engke tipin salai ni salai tongo tabuk ora school dress painai tongo traditional ni mane saptau wa sarma sanata Muka busuk size ni ada lock no Teka sina hasige Sabis dah soju sabo Kisa kotor kan gunung ya do yang kamu lihat je paine nangmani paibe kha abuni yagulo tabuk hangke humsoba hapsa hangki samani tlangjangnai tongo ba iko je nangmani ang paikha hangke tabuk hangke thanglai chinai yango wati bo wana nai toka nobar sipsi pura nokha ko somunggai nadi ko nobar sipsi sipsangai pura nokha ko song watei wana simino baki tongsibo yango hadli bo pura Kobon sai tongkha nobar gabang ni bagi yang phono si sagya tiningke wati manjak sinai wati pini siklai tongkha dukano kisa bethangmani agolo se sangma thanglai sinai 2000 years later Tabukhe nogana usopai ga hemai tongo pasaka no thangpro gari maya bhaipro gari maya himengang mo phai ke nako sopai te ting tabukhe haleng soka kolma upra na sidi hai mo khang site posam chai miji sai tong sho kolam te wani tabuk nako thangai tabuk hingke mai chagana kho mai khruin haka tuko yako kisarias khamani agolo moi hingka angkai tok bahan kisa tongo te milok mui brok te muya labra songjak dal bai hingka sakno sanjaka hamjo tono no tabuk hingke horni moi songnai tongo moi hingka ga mahji songai tongso ang thumang thasingko sibbo sawoi tabuk moi tam song hnei naidrok hingka mai bo songjak
Tei sweet corn paito bumani hingke omonot ang tabuk boil khlainai hingke boil khlaimani yagulo je tui tongmano khibioi masla rok mix khaisanai belekhen thogo norok bo chainai dj chai khorok. Good morning, tabuk hingke muya kran kisa phranai tanmani taklai hingke sinaro muya kran khlaike Aswk bosorni sinnogo waisipan muya kran rok narak jakho hingke taklai hingka kisa phranai narakna hinui ran toni jak hingka Aswk no tei phrana thanglaiokha ranis tongkha bo hingke yango khumtui kisa lui tongmani ani khumba Aswk no teka kaijakya hingkai barjaknai rok bo kwrwi tei Aswk no ang tei kaijakya ta angkamo waisa pura thina nai tongmani si tabuk daily no tui lujak ni bagui tabuk hingkai thangsai phaibika jotono kaham kaham wngwi phaibika blai kwkrang khlaiui tabuk hingke kisa noodles songsana hinui noodles songwi tongmani phungni mai o khya mai chaliya dini noodles no chasinai miyao o swkangma noodles pari phaimani chaje kongkha tabuk sanai hingke tini video asuk jora no hambai jotono no paithak jora logiriui nai tongmani bagui.